Sa. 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 One, two. Test, test, mic, one, two, three, hello. Sa. Nanu ing Hallelujah ta? Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana king 31 a Domingo, atyu tana king Huwebes ning 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Yabe tala naman kaniti Santa Misa ding intensyon ning balang metung kekatamu, king kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin yabe tala karing panalangin tamu deng anggang doktor, nurses at sablang frontliner, mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektu kaniting virus ning at kumayap la sanang malalagua. Idaun taya ing kapasalamatan kambe ring karelang pamilya, Mr. and Mrs. Horacio Ocampo, at ing karelang wedding anniversary, Michael Lester at Karina McCormick, Corazon Di Matulak, Annie Bito. Birthday blessing, Raven de la Peña. Para kay special intention kambe ning karelang pamilya, Doctor Roberto and Vice Gov Lilia Pineda, Governor Dennis at Yoli Pineda, Mayora at Melda Esmeralda Pineda, Board Member Mylene Payabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Brihilia Hope Lugto, Merna Mercado, Liway Abiano, Rosalina Kagulangan, Remy and Ernie Vargas, RB Danan, Arnelito Mendoza. King malaguang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Priscilla Bernardez, Alex Vergara, Joan Mara Bitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Agustin Nelson Bitug, Hersing Kaguweran, Myla Cortez, Marlene Gitoriano, Mauro Bitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Ginalon, Arvin John David, Kevin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sonny Canlas. Para king kapasalamatan na king nang Maria Consolacion Langit Castro. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding kaluguran tamu meangu na bie. Valenciano Puno Jr., Valeriano Puno Jr., Nestor Camacho, Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Antonio Del Rosario, Emigio Lingad, Virgilio Concio, Bienvenido Limson, Glenn Nolasco, Eduardo, Maila, Victoria, Carlos, Francisco, Odelon, Renato, Jeronimo, Eugene Bitug, Kenneth John Sanchez, Carlito Pelayo, Carol Pelayo, at ding malidan sablang kaladua king purgatorio. Keka sang ibie, a kekeng liguran, keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran, keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng yaduan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang manintun karing tupa mung malilili, anggang e mu akit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitmung tula king pamanisin at pamainggulut karing kasalanan na ning taung melili, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe kekaming samban mi ya ing Dios, anggang king keyang Espiritu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, pakaluluan me ing kekang balayan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Ing malugud mung kapatawaran, ilagtas na ke sana king parusang pangaintuliran mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Itamu ring tinanggap king tune sirkumsisyun, uling sasamban taya ing Dios agpang king keyang Espiritu, at miyatdanan tamung tula king bie tamung makayagum kang Kristo Jesus. E ta kailangan manalig king seremonyas ning pamanyugat king katawan, nung ing katunayan a mayayakit king katawan, ya mu ing pisasabian. Aku na ing mumunang sukat manalig king anti kaniting seremonya. Nung isipan ning ninuman ing malyari yang manalig king seremonyang anti kaniti, aku, lalu kung anting matulid misip makanyan. Mesirkumsisyun ku inyang paruminggu ku pa mung makabait. Penganak da kung Israelita, king tribu nang Benjamin, metung kung tune Hebreo. Nung ing pamanupad king batas, iya naman ing pisasabian, metung kung sadyang Pariseo. Tutu keng pigmasakit ing batas, angga pin king ligalig ke ing iglesia. Inya nung tungkul mu king pamanupad karing kautusan, ala lang apintas kanaku. Dapot deting sablang bage a sukat kung lawan, antimong kapakinabangnan. Ngeni lalawan ku la, antimong pangalugi, alang-alang kang Kristo. At e mu ding bage reta, nune ing sabla, lalawan kung alang kapakinabangnan, alang-alang king metung a bage, tutung maulaga. Iti at e aliwa, nune ing aku, akilala ke i Kristo Jesus, a Ginu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. Dalit kayu para keya, dalitanan yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Tumula kayu, uli ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ring sablang sasamba keya. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, Ing pamagdulap keya, e yu sana kakalingwan. E yu la sana kakalingwan ding mala a keyang depatan, at ding pisyag nang kayatulan. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. O lahi nang Abraham, a keyang talasuyu, o anak nang Jacob, a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan, para king mabilug a yatu la. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at palpikasala, ban makiramdam keya. Mibubulungan la ring Pariseo at ding eskriba, ngara, "Ing taung iti makisalamuha ya at makisulu karing makasalanan." Inya selita nang Jesus karela iting talimhaga, "O nu mong ing metung kekayu atin yang dinalan a tupa, at kebatingan yang metung kareti? Nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at panintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan king pagona at iyuli ne. Kaybat kumbiran na la ngan ding kakaluguran na at kasiping bale, sabian na karela, 'Matula kung tutu, uling ikit ke ing tupa kung mebating, munta kayu keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, makanyan mu namang mikamigit a kasayahan karin banua, uli ning makasalanan a sisisi't painggulut king keyang kasalanan, kesa karing 99 a banal at e kailangan sumisi. O nu mang ing metung a babaing ating 10 kualtang pilak, kabatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan ne ing bale at panintunan neng miamasamas anggang e ne akit. Nung akit na ne, kumbiran na la ring keyang kakaluguran at kasiping bale. Sabian na karela, 'Matula kung tutu, uling ikit ke ing mewala kung kualtang pilak. Munta kayu keni, magsaya tamu.' Sasabian ku kekayu, makanyan mu namang mika kasayahan karing anghel ning Dios, uli ning makasalanan a sisisi't painggulut king keyang kasalanan." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. I San Pablo, atin yang kasebian karing tau Corinto, ngana, king English, ngana, "God's folly is wiser than man's wisdom, and God's weakness is stronger than man's strength." Ane kasakit translate kasi ini keng Kapampangan. Linabe ke pa keng Bibliang Kapampangan. Ing makasulat ngana, ing kanung kamulangan ning Dios, igit yang e palak king kabiasnan na ning tau. At ing kainan na ning Dios, igit yang e palak king sikanan ning tau. Itang word folly, tinranslate ne keng Kapampangan, kamulangan. Pwede ya naman kasing translate kamuritan, no? Bista man manung wari, no? King Apung king Dios, no? King ing kamuritan ning Dios, igit yang e palak king kabiasnan na ning tau. Uling king Ebanghelyung mebasa ngeni, munang dili, ining background na ning gospel, ning talimhaga, selita nang Jesus iting talimhaga, uli na ning sistida dening eskriba at Fariseo. I Jesus pakiabayan na la at makisulu ya karening makasalanan. Atin la kasing batas deng Hudyu na e la dapat pakiabayan, e la dapat pakisuluan deng public sinners, no? Public sinners, halimbawa, reng tax collectors, deng prostitutes, deng mapanako, no? Nung kasebian lang mapanako, something like that, no? E la dapat pakiabayan, uling miyawa ka ketang karelang karinatan. Miyawa ka ketang karelang karinatan. Anya pin forbidden la reng Hudyung makisalamuha kareng balu dang public sinners, no? So, Jesus, ilang kayabe na reti, pilulupungan de, makisulu ya, makipagkaluguran ya, no? Anya pagsisti re, o atin tau ngeni ngara, nung tutu yang anak na ning Dios, aintindian ne ing batas, ot pilit yang makisalamuha kareng makasalanan. Kareng Hudyu, this is something serious, ing makisulu ka kareng makasalanan. So, selita nang Jesus iting talimhaga tungkul kareng nung atin kang dinalan a tupa, mebating ing metung, lakwan mo ring 99, panintunan me itang mewala mung tupa. Well, ing logic, no, ing kekatamung reasoning, ing kekatang tune katuliran, sabian tamu, "O, metung ya mu, paburen mu ne. Ingatan ku na la mu reng 99, pota miragdagan la pa reng mawala." O, iti ing kekatamung attitude, ne? "Pota miragdagan la pa reng aliwa, paburen mu ne, metung ya mu." Something like that, no? Ya pin ing kekatamung kaisipan, ordinaryung kaisipan ita. Wa pin naman, lakwan mo ring 99, alang-alang keng metung a mebating, o nung mang miragdag la reng mewala, uling lakwan mu la, no? Makanyan mu naman, iting lost coin, nung atin kang 10 kwaltang pilak, mewala yang metung, palisan me ing buung paligiran mu, kapaligiran mu, e ka patugut, e ka patugut anggang e meyakit, e ka patugut anggang e meyakit. Makanyan mu naman, itang tupang mewala, e ka patugut anggang e meyakit itang tupang mewala. At kaybat, ing makatula anti ini. Potang ikit mu na ing tupang mewala, o ing mewalang kwaltang pilak, no? Magsaya ka. Kubiran mo reng kasiping mung bale, deng kaluguran mu, at kaybat, magparty kayu. O pota kulang ya pang itang metung a tupang ginastus mu. Ketang ga, ito, makanyan. Anya pin, it defies logic, no? Ining talimhaga taken literally, e ya praktikal. No? E ya praktikal. Bura mung ikit meng metung a kwaltang pilak, ausan mo reng siping mung bale, at saka ko magtau. O potang ginastus mu igit ya pa ketang kwaltang pilak. But remember, tandanan yu, ini metung yang talimhaga. Siya talimhaga, itang mismung istorya, kalamnan ning istorya, aliwa ing maulaga. Ing maulaga, itang mensaheng buri nang ipayabut kekatamu ning Ginu. Ha? Uling nung lawan naman taken literally, o, apin ing foolishness na ning Apung Ginu. Yet, it is the foolishness of God. It is the foolishness of God. It is God's folly. Apin ing kamulangan na ning Dios potang magsalita ya, pamaligtad ne ing istorya, ban yang pakit itang mensaheng buri nang ipakilala. So, nanung buri nang ipakilala keni ning Ginu? Obat selita ne iting talimhaga, no? Munang dili, balu yu, karing egana-ganang relihiyon, Buddhist, Muslim, Hindu, whatever, deng egana-ganang relihiyon na rin. Aliwa yang dili ing Kristiyano, sabi ku pin, no? Ing Dios tamu, ing Dios da ring aliwang relihiyon, potang pag-aralan mu la king karelang kapaniwalan, no? Ing Dios da, panintunan diyang panintunan. Ding tau panintunan deng Dios da. Itamung Kristiyano, ali, balu yu. Ing Dios tamu yang manintun kekatamu. That is the God of the Christian. What makes him different karing aliwang relihiyon, karing aliwang kikilalanan a Dios? Ing Dios tamu, yang manintun kekatamu. At panintunan na katamu anggang e na katamu akit. E pin yan ing buri nang ipasyag ning Ebanghelyo. At the same time, kayabe na ning pamanintun na, ya pin ing tula na. Ya pin ing tula na potang akit ne ing metung a mewala. Lakwan na ring 99, uling payapa la kabilyan. Payapa la. Ing maulaga, itang metung a mewala. Nang buri nang sabian wari, itamung sablang tau, lelangan ning Dios. Makanyan ta kaulaga kaya. Pilan tamung bilyon ngening kasalukuyan? 3, 4 billion? Balang metung kekatamu, maulaga ya na balamu mu, itamu na mu ing taung lelangan na keti king yatu. That's how important we are. As though we are the only one na aluguran na ning Dios. Makanyan na katang kaluguran. Makanyan tamu kaulaga kaya. Anya pin, lelangan na katamung kawangis na. He created us in His image and likeness. No? Uling kaluguran na katamu. Makanyan na katang kaluguran, no? Lelangan na katamung kawangis na. At liguran na katamu. Hanapin ing kasabian, bayu taya pa atupan ning Apung Ginu, ya na pang mekatupa kekatamu. Bayu taya ya na pang linugud kekatamu. At dinau na ing bie na para kekatamu. Ya pin yan ing Dios tamu. Makanyan na katang kaluguran. Makanyan tamu kakamal kaya. As though we are the only one na kaluguran na ning Dios. Ali yu rin ing mensahe ngeni. Sayang, sayang. Nung paburan yu lang lulub keni, kaybat lumwal na la keta sumangit. E la tigpa king pusu tamu. Sayang la. Kitang misan atin ku sinabi kekayu, nana, kasing, nung pigunaman ye mu ini, nga, okay kayu, ne? Nung pigunaman ye mu na, ita palang, nung pigunaman tamu mu na pamilya na kata ning Dios, by virtue of baptism, ngaku, no? Meging pamilya na katamu ning Dios. Balu yu nung pigunaman mi ning katutuan a ini, pamilya na ka ning Dios. Lelangan na ka mu. Kaybat makasalanan ka mu. Makasalanan ka mu. Katmu kang kasalanan, katmu kang kainan, kaybat ituring na kang pamilya na ning Dios. Wow. Something else. Ngeni naman king Ebanghelyung mebasa, nung pakapigunaman me, na, nung makananu ka kakamal king Dios. Billions we may be, pero turing na kekatamu, balamu mu wari, itamu na ing taung kaluguran na. Makanyan ta kaulaga kaya. Nya, panintunan na katamu. E patugut manintun, anggang e na katamu akit. E na katamu patugutan panintunan anggang e na katamu. At potang akit na katamu, magsaya ya. Na balamu mu, something very precious. Ing atupan na kekatamu, despite na balu tamu nung makananu ta karinat a pangatau, nung makananu tamu kaynan, nung makananu tamu kasalanan, balu ta ing sarili tamu. Yet, pakamalan na katamu ning Dios a yan. Lelangan na katamu mu. Pwede na katang iyugse. Kalupa na patse, atin kang gagawan, atin kang pagobran. Ining obra mu, ha? E miasalese, ha? Ugse mu ne mu, gawa na kang aliwa. Tama kanyan, e? Ugse mu ne mu, gewa mu ne mu. O, ti aku patse mangarpinteru ku. Patse migkamali ku. E ku ne asalese, ugse ke, e ku ne lari, e ku ne pansinan, something makanyan, no? Ating Dios ali e. Lelangan na katamu. Minira tamu. Sinira ta ing kekatang sarili. E na katamu inugse. Linari na katamu. Midungisan tamu. Lilinisan na katamu. At lininis na katamu king mismung daya na. At inatbus na katamu king mismung bie na. Kaya, nung piguraman yu mu dening katutuan a reni, nung panamdaman ta la mu king pusu tamu, we will never be the same again. Sayang dening amanu ning Ginu a reni, istung kaya dadalan la keni, diretsu lang kilual. E la matatag kiling pusu tamu. Mawawala la kabaldugan. Yet, potang pakapigunaman yu la. Pakapigunaman yu la. Pakapigunaman yu la. Ha? Bisa ka te bisa, mibayu ka. At maniliwa ka panamdam king pusu mu. Makaliwa ka panamdam. Mikasikanan ka, mikakapayapan ka, busal na ning kagutgutan, mikakapayapan ka, busal ning kaynan, mikasikanan ka. Uling balu mung ating Dios a malugud keka. Hanapin, nung mewala ya ing business partner mu, atin ka pang akit aliwang business partner. Nung mewala ya ing best friend mu, atin ka pang akit a maging best friend mu. Dapot patse mewala ya ing Dios mu, ninu pa kaya ing pwedeng manalili kaya? Ing Dios mung malugud keka, gulutan na na ka ning ninuman. Ing Dios a yan e na ka gulutan. Nya nung ing Dios mu ngayan, ya pang iwala mu, nanu na rugung mitagan keka? Nya pin deng aliwa, ngening panaun a iti, dakal lang mag-suicide. Dakal lang mag-suicide. For whatever reason. E naman, e, ibig sabihin, e man makanyan a kabayat ing problema ra. Mag-suicide la. And sometimes, balamu, mag-enjoy la pa. King ditak a bina. Uling, ala nung kikilalanan a Dios. Nung kikilalanan de man ing Dios, ing Dios tamu kikilalanan de ing Dios, kikilalanan de mu keng e re kilalanan. E re panamdaman, ibig sabihin, e re panamdaman, e re apipilasa. E re apipilasa, e re panamdaman, e re akakit ing lugud na kekatamu. E re panamdaman, at e re baka paniwalan man. Anya pin, dakal lang mangasalawla ngening panaun a iti. So, oyni ing buri nang ipasiag. Makanyan tamu kakamal king Dios. Balang metung kekatamu na balamu mu, itamu na mu ing taung kaluguran na. As though we are the only one na kaluguran na ning Dios. Panintunan na katamu. Our God is a searching God. And He finds joy in finding us. Ing tula, ketang misan a sabi ku pin kekayu, ing tula na ning Dios kekatamung tau, ya pin itang potang atupan na kata ngan. At sana alang mewala metung man kekatamu. Ya pin ing tula ning Dios kekatamu. Ya pin ing tula na. Anya pin, uling yang tula na, inyang mewala tamu, tiburan na ing kayang anak, yang manintun kekatamu, yang menatbus kekatamu. Dinau ne ing anak na, para atbusan na katamu, ban atupan na katamung pasibayu. Uling ing tula na ning Dios kekatamung lelangan na, ya pin itang magbalik ta ngan kaya, sana metung man, alang mebating at mewala kekatamu. Nya ing balang metung a taung magbalik lub king Ginu, magpiesta la ring anghel karin banua. Uling makanyan na katamung asahan, at ya pin ing tula na ning Dios ita. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Tamu king Ginu, ban akamtan na ing pali ning kayang lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, alang angga ing lugud mu. Ginu, alang angga ing lugud mu. Para king Santa Iglesia, Ginu, gawan mu keng masipag a anib, manalangin ta king Ginu. Ginu, alang angga ing lugud mu. Para karing yatung makasalanan, Ginu, e mu ke wawaksi king kekang arapan, nune lunisan mu kami karing kekeng kasalanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, alang angga ing lugud mu. Para karing manalipusta, liligalig at maglibak king kekang iglesia, managumpe sa ing kekang grasya labang king karelang dewakan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, alang angga ing lugud mu. Para king kekatang komunidad Kristiana, pagkaluban na kata sanang metung a bayung espiritung matatag, manalangin ta king Ginu. Ginu, alang angga ing lugud mu. Ibpa, karagul ning kasayahan a miras banua nung sumisi ya ing metung a makasalanan. Katmuan me ing banua king anti kaniting tula, at ibayu mu kami agpang king lugud mu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King tulang mu, Kristo, yayampang mi la pu, daralang regalo bilang sakripisyo, anting kabayaran king pamagkulang mi, kapasalamatan king grasya mung binye. Tanggapan mu, Ginu, a ining balen ban keng misunsanan, iyagun na keka, tinape at alak, daraun ming lamang bilang regalo ming yampang keka sangkatulan. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting sakripisyu ning kapayapan at kapurian, mitmung lunus mu keng linisan karing kekeng kasalanan, at patnubayan mu sana ring kekaming kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makasasno king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus kapamilatan nang Kristo. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi magasan metung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngamingang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Ipamie tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Muli na ka, me keni na, muli na ka. Iblasan mu pamangan mu, makasadya na. Malaus ka king kayarian ning bayung bie. King ilang tairan da ka, king pusu mu magsalita ku. Kapayapan, kabanalan at katuliran, payambang ku at pa Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan da ring kalam a tinggap mi, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Sapan mu ke sanang miwas kareti king paintungul, at bustan mung suyuan da ka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing meangu bie. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan ya ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ning kekeng meangu. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e meyampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Ipakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kung alang anggang kapaynawan. Dinan mu kung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu sa king sulunung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti mo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Dinan mu kung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu king sala mung alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios, Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ing sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. At pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karing atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo de Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pigunaman tamu sang miyamasa-masa at pilasan. ing lugud ning Ginu kekatamu. Salamat king Dios. Ing paraiso ding sablang